Llyfr Gwyn Rhydderch. Lle mae Llyfr Gwyn Rhydderch yn cael ei gadw? Yn y Llyfrgell Genedlaethol, dwi'n meddwl. Lle mae Llyfr Gwyn Rhydderch yn cael ei gadw? Yn y Llyfrgell Genedlaethol, dwi'n meddwl.